ບໍ່ ອາລິຊິ ອາລິຊິ ອາລະ. Souriez, vous êtes filmée. Souriez, Chantal. Voilà. Allez, allez. Joli. Vous êtes belle, hein ? ຮອດໄປເຢະກ່ອນນະ. Bien. Cheese, cheese, cheese. ຍິ້ມ ຍິ້ມອີກແມ່ຕູ້ ງາມ ຍ່າງໄປເລີຍ ງາມ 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 ໄດ້ຄົນລະສອງ Allez, ça y est, c'est bon. C'est bon. Ça y est, enfin, on voit le photographe maintenant. Le dernier.